Ngishukubisa amathambo akazikhali uGeorge uTiyeka nanku uFaniswa ulele namhlanje funeka mtheleke enoqobo bulisa kodwa ngibulisa nomhlambi kaKristu wonke angikhulanga nosisi usisi wami lo lele kule ndawo andikhulanga naye ndikhuliswe nguye undikhulisa enodadewabo ongubukelwa bandithandile bebengenayo omnye udadewabo bandithandile usisi bengeso sithethi ebengathethi usisi ebebanomsindo nxa kukho umntana omqaphukisileyo umvethethela phezulu usisi besingenandawo besihlala kokwabo kodwa zange siqabane sihlala kokwabo safumana indawo zokuhlala ke ngoku ndaya kweyam waya kweyakhe ngenye imini ndithi xa ndisegeyithini ndibone nakumntu ekhoza xa ndithi hayi ba ngusisi lo ulandelwa ngolwethu baleke emva kwakhe kusisi hayi bo yintoni athi olwethu hayi ndimphekele wakuphushulukile wathi ufuna uza kunofanele hayi ke ajike nayo olwethu kukho amachobazana kamabini ebendiwavelela ndivelela uba ngumkhabile ndivelela usisi mna ndisenemilenze ndiye kwamkhabile soyilena kuFaniswa ndithi hayi ndigqitha kuye kuba ndizawuya endlini ndibavelela ngenye imini kufika ubhutabhuta ndisahleli kukusasa athi uthi usisi khawuleza ufike ngoku hayi bo yintoni athi hayi andiyazi ndikhawuleze ndiye xa ndifikayo hayi mani ndifike oosisana bakhona oononqo bakhona yintoni hayi bangandihoyi bathi nakusisi wakhe ekamreni ndiyabe ndiye ndabona ke usisi njengoba begula nje ugule ugula komntu omdala ongazange agule and then abe egugile ke ngoku ezawuthetha ezokhupha ndingene sisi yintoni hayi bendikhangela ibhlawuzi yam emhlophe ecawa ndiyazi nto bayibekephi akho mntana ukrapa inansi kulaa nto iwedrophu yakhe hayi bo usisi ndibizela ntoni sisi yintoni athi hayi hlala phaa ndihlale athi kum usisi uyayazi na uba ndasuka eRhafu notatam sayohlala eplasini eWellington elakho kwenu belingentla elasekhaya lingezantsi andiyazi mna loo nto leyo uthi ke ngoku utatam wafunelwa umsebenzi utata uNtshele ezibheleni sawelela elokishini andiyazi ke naleyo ebenyalisile utata besithi utata wakhe asizange simbone ngumama esimbonileyo hayi ke ndihlale athi usisi kum akakayichazele endibizele yona athi ndifundile eBerg River hayi bo njani ngoku aphinde usisi athi kum ndafunda eStellenbosch hayi bo sisi undibizela ntoni angayithethi ndithi ke mna hayi ndisahamba ngoku ndithi xa ndiphumayo ndithi kusisana hayi bo undibizele obhishwala yakhe lo akayithethi le nto endibizela yona hayi ke ndiphume uphuma kwam ndim ke ndigoduke ndisahleli ke ngoku ndimane ndibuza kowele unjani usisi usenemilenze nam hayi mani sisi wakho mani hayi uhleli nje loo nto le umane esithi ndifuna ukuya kunofanele simqhathile sathi semaXhoseni umbone ngasezinje endlini yam ingabi namsebenzi kulaa veki ke ngoku kufika usisana endlini ndisalele namdyagula heyi sisi umama uyandixaka ngoku hayi undixakile kanti uba ndifuna ubiza unoniki nopati bakhe beze nabo yintoni athi hayi usisi ngoku hayi ndibona into yoba usentlungwini ndithi kuyo khe kulungile mani ndizawuya khange ndideske ndiye tata kuba nam ndihamba ngetransport xa ndiye endaweni
ndithe ndisahleli ke ndisacinga wavutha umlilo wafika uwele wathi uwele kum usisi shini kangako ke ndiyabulela butata